Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Online Education. Aijja uggwá de asé Rohingya Online Education YouTube channel or torfóttu bicí zoruri video loi házir óiyi, zibár nam niki verb. What is a verb? Verb hoóde íba ki? A word used to describe an action or a state of being. Verb hoóde íba uggwá de asé word, honó ekkán hamor hálotoré daháibolla, ar honó ekkán óde híyanor hálotoré daháibolla. Honó ekkán ham goróde híyan daháibolla, otóba ham honó ekkán óde híyanor de asé hálotoré daháibolla. Ba de asé, a verb is a word that denotes being, having or doing something. Uggwá verb hoóde íba uggwá word zibá niki buzá óde híyan, bare goróde híyan, tarfore tákede híyan, kudurotir torfóttu óde híyan, honó ekkán jinícoré. Honó ekkán jinícoré goróde híyan, tarfore óde híyan, íbaré dahá diba óilde verb. Examples, I'm writing a letter. Añí ekkán de asé siñçí lekír. Then writing hoór, writing íba de asé action, íba ekkán de asé ham goródde. Íba de asé doing, ham goródde. I'm writing a letter, añí ekkán siñçí lekír, añí ham gorídde tólla. Íba action, action oré daháiye. Baade asé, they are learning their lesson. Tará de asé, tarár sebokoré forér. Zendilla forér, forér hoóde íba de asé, ódode action, ódode ham ekkán de híyan goródde. Íba de asé, ódode verb mazé. Tarfore asé, we are playing cricket. Añára de asé cricket kélair. Cricket hoóde íba uggwá kéla. Añára de asé cricket kélair, zendilla playing hoó, ódode de asé lori sori gorá foré endilla, action loiyaré lora sora gorá foré endilla ekkán ham. Etolla íbaré hoóde action, verb. Tarfore asé types of verbs. Type of verb mane sai, state and action, main and helping, regular, irregular, transitive and intransitive. Tóile sáte state verb sai, tóile state verb hoóde íba ki sai? State verb shows about a situation. State verb hoóde íba uggwá, state verb hoóde íba de asé hálotor babote dahá. They don't show about action. Íba yián de asé hamor babote no dahá. It cannot be used with progress form. Íba de asé verb ing form loi de asé estemal no. Verb progressive form mani óilde ódode verb ing form. State verb hoóde íba de asé hálotor babote daháibo, íba de asé honó ekkán hamor babote no daháibo. Ar de asé verb ing form mazé de asé estemal no óibo. Example sai, example mazé, I have a car. Añáttu ekkán garí asé, añáttu ekkán garí asé, engori de yián de asé hálotoré daháiye, añár hálotoré dahádde, añáttu ekkán garí asé, engori aré. I have a car. Añáttu ekkán garí asé. Hálot. Añár hálotoré de asé dahádde. Íbar mazé de asé, state verb shows about situation, engori de. State verb hálotor babote dahá, engori de hálotoré daháiye de yiántu. Honó ekkán ham goródde endilla daháiye de no, honó uggwá verb ing form loiyaré gorát asé, hát asé, endilla honó ekkán dahádde no. Asé engori aré, mane hálotoré daháiye de. Íbaré hoóde state verb. Tarfore asé number 2, he likes tea. Íte de asé saáre fosón goré. Íte saáre fosón goré. Zennán likes hoó, íba de asé hálotoré daháiye de. Íte saáre fosón goré. Íbar mazé de asé goróde híyan no dahá. Saá fosón goré engori hoilé ende añára Ruáingga hotár mazé goré engori aiyér. Goré engori hoilé yián gaaré lari sari gorá no foré tolla. Bare asé action verb, action verb hoóde íba sai. Action verb shows an action and it can be used with continuous form. Action verb hoóde íba de asé honó ekkán hamoré daháibo, íba de asé verb ing form loiyaré de asé estemal ói fare. Examples, I'm driving a car. Añí ekkán de asé garí solair. Zendilla driving hoiyé, íba de asé action, honó ekkán ham, yiánoré lori sori gorá foré. Baade asé, he sings a song. Íte uggwá de asé gan gaa, íte uggwá gan gaa. Gaa hoóde íba de asé lari, galoré lari tari gaa foré. Mane S aiccé de third person singular de tolla sings. Bare they are writing a letter, tará ekkán de asé siñçí lekér. Héto zone honó ekkán siñçí lekí no fare, mane buddí de aré, ezzone edilla edilla buddí de aré lekér de. Zendilla writing asé, ende de asé lari, átoré lari aré leká forer. Otóba computer ot óile computer mazé thíp mari mari leká forer. Íbaré hoóde action verb. Tarfore asé helping verb and main verb. Helping verb edde main verb. Helping verbs is also called the linking verb. It is used with the main verb. It connects the main verb to the subject. It doesn't show an action unlike the main verb. Helping verb hoóde ibáre de asé linking verb buli hoó, ibá de asé main verb olla buli estemal ó, main verb or fúañti zura dibolla buli, main verb ore de asé subject loi yare fúañti zura dibolla buli. Tarfore it does not, ibá de asé no dahá, it does not shows, ibá de asé no dahá, an action ekkán hamore, unlike the main verb. Verb or dóilla no, main verb or dóilla gorí yare, main verb or dóilla gorí yare hamore de asé no dahá. Examples, he is driving a car, íte ekkán de asé gari salar. Íte ekkán gari salar, engori de héçe de asé zenno is asé, is ibá de asé helping verb. Zenno driving asé, driving ibá de asé main verb. Ibá drive accíl, verb ing form ainné ibár driving, ing form gorí diyé ibár driving ói giyé. He is driving a car. Íte ekkán de asé gari salar. Ibáre hoóde, is ore hoóde helping verb. Tarfore driving de no asé, ennore hoóde main verb. Number 2, I'm singing a song. Añí eggúa de asé gan gair. Zenno I'm, I bade am asé, am ibá de asé helping verb, zenno singing asé, singing ibá de asé main verb. Am, I'm singing a song. Añí eggúa de asé gan gair. Verb ing form loi aiccé, bade they have completed their work. Tará de asé tarár hamore gorí félaiye, gorí félaiyé. Tará tarár hamore gorí félaiyé, engori de héçe de no have asé, have ibá de asé helping verb, completed zenno asé, enno de asé main verb. Ibá completed ottu past participle aiccé de ibá. Base form ottu de asé past participle aiccé de. Tóile yá muúntu regular verb edde irregular verb hodún asé hín saiyum. Regular verb and irregular verb. Regular verb hoóde ki sai félaiye saá de, regular verbs remain same when changed to another form. Regular verb hoóde ibá de asé baki táki zagói de ibá de asé foila saá de táke de bade ar baki táki zagói de ín de asé eddilla óibo. Tinuwá eddilla óile óito fare, ar duwá eddilla óile óito fare. Inor mazé asé duri ek gorá no fore, duwá word ek goille foila saá tor past, present form edde past form ók otóba past participle ók, duwá ek goille mottor fore, dinuwá ek goille zai boi. Hétolla buli regular verb hoóde ibáre duri ek gorá no fore. Past form edde past participle dinuwá mare honó uggúa ek goille zai boi. Tóile sai first form, second form, third form, mani verb 1, verb 2, verb 3. Ar eddilla hoi fare verb 1, past form, past participle form. Cook, cooked, cooked. Foila saá tor uggúa eddilla asé verb 1, ar verb 2 de verb 3 de asé dinuwá eddilla. Abar sai read, read, read. Tinuwá ekku dilla. Hétolla uggúa ek goille otóba duwá ek goille kuáñti ar ek gorá no fore. Mukhosto óda goi. Abar sai irregular. Irregular verbs do not remain same when changed to another form. Irregular verb hoóde ibá oinno uggúa baki táki zagói de bodolibar. Foila saá tor uggúa bade ar muúntu bodolibo de hín de asé uggúa eddilla eddilla de boi. Sai tóile examples, first form, second form, third form. Sleep, slept, slept. Tarfore asé go, went, gone. Ín de asé uggúa eddilla eddilla óda goi. Time or uore ekku dilla táke, hín bicí hom, ekku dilla táke de bicí hom, tinnúa tin dilla óda goi irregular verb hoóde ibá. Ibáre hoóde irregular verb, ín de asé fottí uggúa ek gorí fela fore kuare, first form ek gorí fela fore, second form, third form, mani verb 1, verb 2, verb 3, verb 1, past form, past participle form. Tinuwáre ek kuáñti ek gorí fela fore. Noóile de asé muckil zagói, active passive banaití ar direct indirect banaití. Ar kessú sentence ókkol lekítí, honó mikká ceñçí fata forer, otóba kessú leká forer, éçe de asé bicí mosibot zaiboi. Irregular verb ókkol zodi estemal gorá fore de óile hínoré mukosto gorí fela foribo. Tóile transitive and intransitive. Transitive edde intransitive hoóde ki sai? Transitive verbs need an object to use with. Transitive verb hoóde ibá de asé honó ottó mare estemal goríbar cómot hámaká de asé uggúa object ore laibo. Fisóttu hámaká object ore laibo. Object sára lekí no fare de ibáre hoóde transitive verb. Tóile hit, give, climb, make. Hit, Hit mani maron, give mani don, climb mani uçón, bare make, make mani banon, take mani lon. Hit, maron hoigóle aññí marir hoigóle honó zon maroya wá hámaka aññí marir de híyan bordac goróya honó zon hámaka táa foribó. Tarfore give, dileyó aññí ekkán honó ekkán dir híyano honó zone hámaka loya táa foribó. Object hámaka táa foribó. Bare climb, climb hoigóle aññí honómikká uçír, aññí uçír hoigóle hámaka honómikká uçór, gasót uçór yá ottóba honómikká uçór híyan hámaka dahái diya foribó. Noóile híyan hotá cúndor noóibo, sentence ó noóibo. Tarfore asé make, banair, aññí banair hoigóle ki banair ne ki banair ónno faibo, hámaka ki banair de híyan dóri di fua foribó. Bade take, loir, ki loir ne ki loir híyan hoi diya foribó. Abar intransitive verbs need not any object. Intransitive verb mazé honó object nolage. Example saite sailé run, duñrir. Añáttu hoçé duñrir ne hoçé duñrir hoó no foré, aññí duñrir hoigóle híyan hotá cúndor asé. Mottor uçé, uçí ar gín cúndor noó. Bade cry, hañdir. Aññí hañdir. Hañdir hoigóle híyano hotá boinné. Bade sleep, aññí gúmzair, gúmzon. Híyano hotá boinné. Bade sit, boyon. Bade stand, tíyon. Inor mazé asé honó object nolaibo. Kintu transitive verb mazé sentence lekí di hámaka object laibo. Transitive verb mazé asé object ó nolaibo. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.